kgamatso ka tsitsinya molala ke senye ye matlhonkete nako go batho ba na le sedimo ye ba bodile ba go ba shola mehopolo go be ba bonagana go feta botle sheba lona ditloko tsa ba dintshang di kona le buja ditaba le tsebe go utla mokamedi wa lona ke a bua le supatsela ke tla le ke di bitata ba ke buja thupelo ke tsa botswa ke batletsa ga ba ke ntsha tsolo ka mpatlhao ana ha le a tsolo ka madi a khotola dingwe ka tsona popelo tsa masonono manghaung wa modimo bo mma lona ba fuya mantsalela nya mabesela go gala hola le tswa ke ngwaga di bona bothobele tshabisa satane e ge mmagana le bahuti ba hlabe kgomo dikega dikgekgo mofuta ona ga o tsamona go khumamela lekoko ke ba kenya molokong o mogolo wa manyoloi mmanka dikakano ka ka magotla suya tlhokote ba sie mona ba lethile senyonyobi pinyane keang ka thoko go motse go hashatsa ditshebe makunutu ya banyafuri dibega ka dingika ka polao di le magweng utlwa ba go ngwetsi tsenthadi ya ka thata go feta matlhokolego di ka twela jwa ngolo ya dingwetsi ga o sitenana ga basankana ba metlhang ena baloya ba ka go bolela fela go nontsa kathola digobi di a lomadi botsipane ga di udiae lefatsheng bona se ya bo motho phagana ka ntekana go kgantsha matlama ka o teng batho ba thaba fela ga lefolo tlamo sa phuputla utlwa ba golege mo go ile tekesi kapa ba e sekele ga se ke ga itshenya ka mathela masawana ga sia mona tsajane ditletse ga mathela go feta ka masapanku maphako a uba kgathele ona batho mafulisa matshidiso ka polela go atopa mohodi maphako a tlale setsheaneng ka lefu batho batsho hantsotho kgatlhane ya kgatlha batho ka kgatlhana ga ya thaditamaile mesaleng ya suyape tsela di kgopame di tshwana le bodieta a sethunya ke phesela mapheleng ka thamona le tšhomi molato wa lona le a o jela le tshabang togonkole le fa ka dibonolo sase o bona ke le maganyapetsi ke mpa ke tseba o latela taba e ntse ka tla ga e bolaele o seneng thaditša ba dipilela utlwa ka o thopoko ya ga o tse le dinkuttatso a diphela ya thonjwalong ka mophatlhelang madikotana a tsamaya ya digoba ena tlhanya masoleng ka tata suyatlha ditlhola ka mekong ga masiwa e sata ke le tlhatamela ditšhaba le phekgobe le nna le tlo e tshola pele ga ke tshole tala ke nyatsa tlhama ka losong ya magona ke feteletse o feta tekano motsodi o gongwe feta nna mona o phamisa matsothaba di o bona matlhong empa ga balege ka o fela ka metsodi go gobala nageng ga go dikgobeng ka melame dikgutlela magae motsodi o nontshitse dipholo o tapaga ke makgaka ditelo ga dikena di sasala ka ga motse nampatalene ke poajena sebo bo ikgotse matsika ga e botla banna ba tshabang ka timelo ba sonama kgatlheng seta se se kame senyonyobi ke ka seta ebino la mmala o fa le banna ba ba sebetsi suatla ke pula enang e phutlhela maka o tenketsa ka bomakedialo sopo ke batla pele ba bina ba o temoyene e tse ga o tse tholwang ditunusi tseo dimalefate dikgothadi ditlatsa medikwa di ya disiung empa sekgoba sona se tla phela ka mantla tsona mohlabaneng go ba go tsona le botlhwaka bolane ba ipepega ke sadameteng ya ke kgutlela tlhanya masole bongata bo thabetse o bitsa dipogo magweng ba se ile bana ba gae ba lapa basadi ba tlhoka ditswalametseng empa ntho ke le tlhokomedisang yona e nngwe lona dithotwana bokoa ga e ba ga le tswa magaba lona le tlile le palame le bisi le ditekesi sethabeleng go kena le sotho le palame diheshe go ba ga le tswa go basadi ba lona le itse le tlo sebetsa ke makala ga le somisa dimmašaka le di hudisa ka mafu a bolawang ka dithunya kapa ke tsona taba tsa o kwale ya tsamao maafrika a bolayang ka koto ba šotlholetsa jang bana ba senkepa sa thetsele le le gotlhodi ke batla go tloa mona ke ntshitse matlhoko ke tlhatsitse botlhoko ba pena ke le ue ke bafu ke mofa makgele ke titsa ka diboima sekgala makaotla ke gatakata tsa go feta maoba ke na le bothata bo bogolo pelo malalatlha pelo kganyetse ya maikutlo ke fetotse pelo ke tlhoka tumela kgotsa go nna e ka ba legumo le ge ke dimela jang banna ba ga mogale ko go ka pelo o ikentsa lefika tsokotsi go nna difita ka go fapane thaba ke ditoga tsa maobane ke go akila lefika gago ka magau a jeleng tota qomatsi mo ena wa tumamphagane kudana la diga o tsona thaba te bona bohetene bo letlhano tse matsogo ke lekwa ka lefu sekgoba o se matla tseleng tse le bang ga e se se sefetse gute ke fapoetse ke moleko tseleng tlokotsi ya seja ba gale bantwa malala phaephe ke bala makata segwa ba sekena ka nkane go matla thwage beka tswa ka moye o nkganthong ga phokela tlokotsi ya matlhono konyala seja o batla tsa mautlwela beka o se tumise jang se tsomang setlhela besana makapogo beka dihapa o fepa makgwa ba o tsholola madi magwana a nyake dikwete bo ampolesele belokolo ya tlhola kgapola kgathena ka ngwadisa o senona le tiki gore kganya e thabela thabamphaganeng tau ya seja botona ba motho ke ikemiseditse o tlhaka tselamphagane go fepenane e fofa monateng e geng ditholo di tswa ka tseleng mo bakolo ya ikgala ke ena yata mathota go konanya o pota sekgwa ka lepeleng kgobana se begakalole le mokgatlha bobete bata diphela tlhateng di fapane ka mmala ka tshwa difosetla ka gatela dibiata le makgasene ka kakatsa di hulanya magakala meloko e kgonang e bobile tlhatlheng follela ntheko tsa marumo setsotso se taketse ke dihwana le bapha ditsholola madi ditšhola dinyakele gane ka magalesutu o fumana ka fela setsotse molao tala le ditobile setubang galelela ga se fela sebe silent le sekgutse ke se ka mola dikotokoto ke komakoma ke sekgela ka ga dikgalake sa pele sekoto sa gutsa seng gapetse legumo sa bobedi sa gutsa le thebe ga ke na bofosela o tsosa batho ke na le sefela sa go gopola sebatla seatla ipatile matsaba ye thege legumo e lwana ga ke se phala ke kgabela mašodu ke tatita phula bobete ga ke kene ka fole